Okay, ndicela ufunde nje phaa kule vesi sentla kwale ubuyifunda ithi uba ubaxolele. Verse 33. Bathi ke bakufika kwindawo le kuthiwa Lukakayi, bambethelele emnqamlezweni khona apho, kwanabenzi bobubi abo, omnye ngasekunene, omnye ngasekhohlo. Wathi ke uYesu, "Bawo, baxolele, kuba abayazi into abayenzayo." Ndicela uhlale phantsi ke siso. Ndiyabulela. UThixo woxolo makanisikelele bazalwane. Andizukwenza kade. Ndizawuthatha ixeshana. Kodwa xa ndishumayela bazalwane, ndiba noloyiko. Uloyiko lwam leloba ndingathethi into zam, ngoba ixesha eli bazalwane selisongekile. Ndingawuthetha into zam, kuyenzeka uba ndithi sendizithethile kanti zawuba lityala kum. Ngoku ndiyoyika ushumayela kuze kuvele nezinto zam okanye kuvele yam intetha. Ndiyathanda ke apha ekuseni ukuthi ndithethe intetha kaJesu eyawuguqula intliziyo yam kuqala, ibuye iguqule neyethu sisonke, ngoba bazalwane mnye umshumayeli esimnikiweyo apha phezu komhlaba, nguMoya oyiNgcwele. UJesu uthe xa ehamba wathi uzasicelela uMoya oyiNgcwele. Nguye onguhelpa bazalwane womntu ngamnye. Haleluya. Kodwa isiqalo sisekwamkeleni lo wacelayo ukuthi uyakusicelela uMoya oyiNgcwele. Haleluya. Ivangeli bazalwane line-channels. Haleluya. Okanye line-steps. Haleluya. Uyamamkela uJesu. Haleluya. Ubuye ke ngoku uJesu akunike uMoya oyiNgcwele. Haleluya. Haleluya. Uxolo bazalwane luphuma kuMoya oyiNgcwele. Haleluya. Ngoba uthi wakumamkela uJesu. Haleluya. Abe sele ekunikeza uMoya oyiNgcwele. Haleluya. UMoya oyiNgcwele uphethe abanye oomoya. Haleluya. Ukhona ke phakathi komoya abaphethwe nguMoya oyiNgcwele, umoya ekuthiwa ngumoya woxolo. Haleluya. UJesu uthethile kakhulu bazalwane ngoxolo. Haleluya. Wathi sele sifundisa ukuthandaza. Haleluya. Wathi masithi, haleluya, Bawo, sixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abasonayo. Haleluya. Loo nto uyenzi ngenyama, kodwa uyenza ngomoya. Haleluya. Awuyenzi ngokokwakho loo nto, udingeka ukuthi umamkele uJesu. Haleluya. Aze uJesu akunikeze uMoya oyiNgcwele, aze uMoya oyiNgcwele akunikeze izixhobo zokuhamba indlela. Haleluya. Bazalwane, ndiyathanda phambi kwenu ukuthi sendimile phambi kwenu bazalwane, intetha endiyithethayo kuni ningayizisi kum, kodwa nazi ukuthi othethayo nguThixo. Haleluya. Andinguye uThixo mna, uThixo uyathetha ngam ngeli thutyana ndime phambi kwenu. Usuka kwam apha kufuneka ndiyokwenza. Haleluya. Bazalwane, kwezi ntsuku bazalwane kukho into ehleli kum bazalwane, uThixo ethetha nam, kodwa intetha yakhe ndingakwazi ukuyithetha. Haleluya. Eyi, le nto ingavakali, ingavakali. Kuthethwe kuwe tata, kodwa umlomo wakho ungakwazi uyiphimisa le nto ithethwayo. Ndihleli njalo ke bazalwane, ndizibhijabhija, ndikhala ngaphakathi kwam. Haleluya. Ngoba kukhona izinto bazalwane ezikhalisayo. Haleluya. Ezikhalisayo bazalwane apha ekuphileni kuNkulunkulu. Haleluya. Ubhekile ukuthi kwenzeka ntoni, ngoba kukho umoya wokubona esiwudinga. Esiwudingayo lawo sizawufumana kuMoya oyiNgcwele ukuthi simazi lo sihamba naye. Haleluya! Akuyusisiza nganto bazalwane ukuhamba noJesu singamazi, ngoba into edingekayo kukuthi simazi. Ukuxolela kukumazi, kusuke kwazini bazalwane ukuthi ngubani luhamba naye wenzeni. Haleluya! Ukuxolela ngenyama akumsizi umuntu, kodwa ukumxolela umuntu ngomoya, haleluya, ukuthi wazi ukuthi lo ndihamba naye, haleluya. Ngoba eyona njongo bazalwane ukuthi sesilapha kodwa sifika apho siya khona, haleluya. Akusiza nto bazalwane ukuthi simkhonze namhla kanti asizufika apho siya khona. Ndizothi bazalwane kwabaqalayo ukuba nathi ukhona indoda egama layo linguJesu, yabethe.